yaşadım. Halvetiyem hem Uşşakiyem. Rufaiyem hem Şabaniyem. İndim şeyhin gemisine, çıktım derya kıyısına. Vardım ulular ulusuna, hu, hu, benim şadım. Halvetiyem hem Kadiriyem. Gelmediyem hem Şabaniyem. Benim şeyhim pir kişidir. Aksakallı bir kişidir. Erenlerin paydaşıdır, hu, hu, benim şahım. Mevleviyem hem Bektaşiyem. Melaliyem hem Şabaniyem. Evet. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد. Mangle phralalen, sajdime phenjalen. Džemati muslimin. Allaheskoro rahmeti, Allaheskoro bereketi, Allaheskoro magfireti upro amende, inšallah, nek ovel. Odlučindem avdisno dive jekh tema te kera kova so amenge but značajno, i to kako, te počina te dikha so značinela oprost, em dali amaro Stvoriteli, ili potočno te vakera, amaro Allah dželle šanuhu oprostinela uopšte adala tevbe amen so kera. Kova kera taro tevbe lafi, čitindor ki jekh tikno lil, koj so vakerela amenge jekh islamsko, taro islam, o poveketo manuša kova so pišinena o lila vakerena, strogo versko dužnost ko muslimani tano te pokajnel pes. Kova ka počinel te pokajnel pes, iranela pe ko tevbe. E tevbeskoro sodržaj tano taro trin delja. Adala tane: adava tevbe ma te povtorinel pes, ili potočno adava grevo ma te povtorinel pes, iskreno te rodel tevbe, I nikogaš ma te iranel pes ko asavko grevo. Akalesko sebepi ka ovel amen pobare opšireno ajetencar, kuransko ajeteja, ka zamolinav sarine phralen, koj so tane em e phenen momentalno ko live, te len o Kur'ani angla peste, soske ka oven ajetija, kori ko Allah dželle šanuhu amenge ka objasninel sar oprostinela. Sar prvo, pre te počina amare emisijaja, ka da baro selami koj so momentalno amare phralja, kate, ake jekh baro selami mo imenako, potočno mo džamutro, baro selami dži tute, Dehran, jekh baro selami dži ko amaro kako, manglo, Dizorani, jekh baro selami dži ko amaro manglo Milo, ake jekh baro selami mo phral, ov sasto tu da so inan amencar, o Allah nek ol razija tutar taj te familijatar, ov sasto so pridružisajlan amencar, pa ma te dugovlačinav, bi ka zamolinav tumen kobor so šaj te spodelinen, ka ovel amen avdive jako emisija. Sar so vakergjum, o Kurani nek oven baš tute, ake me lelum trin različita Kurana, te šaj so vakerela pes te proverina len, te dikha dali zaista ka o Allah dželle šanuhu ko Kurani objasninela amenge, pa te proširina sar so džane, sar so vakerava sekogaš amaro džandipa. Pre te mukha amare efendien, ka ovel amen jekh točka kori so moram te ikera amen adate, znači, o pitanja ka zamolinav tumen nek oven ki krajka, te oven lenge postavime, pa te šaj te ovel tumenge odgovor dendo, ma te stopirina len koga ka oven, znači, ko dersi keriba. Isto, ake, dikha o amaro manglo Said Imam Kasimi da, ov sasto efendi so inan amencar, baro gordost mange tano kova isto tu da inan amencar, ejvallah. Spodelinen kobor so šaj, ake o Irfani da amencar tano, jekh baro selami dži tute efendi, jekh baro selami dži ti familija, em normalno dži ti grupa kola so pomožinela humanitarno, jekh selami dži lende efendi, em o Allah nek ol razija tutar taj te familijatar so asavko manuš postojinela amare populacijate so trudinela pe maksimalno ko romani populacija e Romenge te pomožinel, ov sasto so inan tu da amencar. Aj ma te dugovlačina, te šaj amen te mukha amare efendija, pa te počina amare emisijaja. Sar prvo ka mukha amare mangle Saidime, sar so džanena le tumen o Leventi, o Leventi tano inače ov istraživači bašo kuranska ajetija, hem normalno hadisija, em eventualno, ake, jekh baro pozdrav isto tu da me phen Snežana, ov sasto tu da so inan amencar, ake o Leventi gotovo tano, o Roberti gotovo tano, pa tu ka da, a jekh selamun alejkum. Pre te počina, ka da amen o mogućnost e Leventeske manglajne odma te počinel prvo jekhe pitajneja, pa posle ka vlezina ko selamija, potočno tumare goston, em me goston normalno te pozdravinen, dali šungjovaja fino, mislinava deka nane nisavi komplikacija, te počina amare emisija, ka da zamolinav tumen samo jekhvar te pišinen dali šungjovava fino. Momentalno, akija strana amen šunaja tu but šukar. Super. Ake, kako Dizorani vakerela deka super šungjovava, ov sasto kako Dizoran so dana amenge toko. Znači, amen ka šaj te počina, sar so ala o redosled, Levent, ka da tuke i mogućnost te pozdravine te dikutne, hem me dikutne, sar so džala o redosled, bujrum, i kamera tute tani. Esselamu alejkum ve rahmetullah ve berekatuhu. Selami kerava sar prvo tuke, Dikran, ov sasto so uključinea amen, so vikinea amen kori ti emisija, a isto jekh selami me phralese o Robert, Mehmet Okujan, i selami kerava sa e dikhutnenge, znači, i o phralja, i o phenja. E rat ka pokušina te šaj izjasnina amen hari kuranski, znači, o ajetija te obrazložina, te da o čačipa, te da o džandipa kobor džanaja nešto, te šaj poviše te objasnina, pa inšallah o hamdi pripadini samo e Allahese i zahvalba. Inšallah o Allah ka mukel po rahmeti upro tumende, upro amende. Pa pre te počina, Znači, džangjola pe i tema soj tali, dali o Allah ka oprostini amenge o grevija ili na. Kase oprostini i kase nane te oprostini. Adi i tema. Pre te počini tema o kuranska ajetija te kera, me bičhalava jekh prašanje, ako šaj odgovoringe mange kratko samo te pišinen, o dikhutne, sose o Allah dželešanuhu e šejtane, e iblise prokletingja le. Te šaj amare dikhutne te pišinen piro mišljenje, piro džandipa, znači, sose o Allah dželešanuhu e šejtane prokletingja le. Sose mukhlja le prokleto tol. So grešingja ov. Te šaj kratko, taro o dikhutne soj tale kobor 30 džene negde, te šaj koj sar so mangela šaj te pišini kratko. Znači, sose prokletingja e šejtane, iblise. Pa te šaj, Dehran, tu te čitine amenge okola. Ake, akana isi amen jekh odgovor odma taro amaro sajdimo Manglo Dizorani, znači, ov odma denda amen o odgovor, soske otvoren dušman e manušeskoro tano o naleti, potočno o beng, ake ov da te odma odgovor denda le. Pa te isi nise phralja kola so mangena zaista te den pumare, ake akana o Asip, isto jekh baro selami dži leste da, Asip El Pida, sose na džanda, pa na pelo pišmani. Na kajngja pe. Znači, akava mo čhavo, o Asipi so dingja jekh odgovor, nek ol sasto. Jekh selami dži ko mo čhavo Asipče. Ajde, pišinen kobor, posle te počinela amari emisija, znači, isi le jekh, Ajde, ka ćera pana jekh minuti, te dikha, znači, ne amen duj odgovore, te akana, te šaj pana neko. Ajde, čim počinela akana, šaj me jekh mi okoja. Može. E, isi amen taro Kamber Klarinet, soske na pelo ki šezda e Ademeske keda naredingja o Allah. Apsolutno, šužo odgovor. E, tamam. Na. O dikhiba, o dikhiba talo. Ajde, o Robert šaj te počini jekhe ajetea, a posle me ka dav o odgovor adava so ine mo pitanje, palo učiba, sose naleti kergja e šejtane. Robert, izvolite, bujrum, dava tu govor. Dali smejnava te dav me da mo odgovor, so šaj, Dehran, bujrum. Bujrum. Ja, so maglum. Ake, i amari phen Mukadeda Ukoba, ake nek ol sasti, oj da odgovorinela, ljubomorna sine soske o manuš dena sine slava e Devleske. Isto šužo odgovor, nek ol sasti. Super, so mašallah. Ejvallah. Me ka vakerav mi, pa, normalno, sar so, sar ne, bi ovol šukar ake čim o Leventi odobrinda amenge te da amari misla, ka vakerav. So grešinda o Hazreti Ademi alejhi ve sellem hem o naleti, adava džanaja le, na trebela te povtorina le, i razlika megju leste hem ko beng ine o Hazreti Ademi alejhi ve sellem rodinda o tevbe, lafindor ki ko so vakerda o lafi, znači, ja Rabbi, tu te na oprostindan amenge, koj ka oprostinel amenge? A o beng rodinda nešto vaver. Znači, razlika soske oprost e Hazreti Ademeske dindilo peske, a e naleteske na, soske ov rodinda, znači, ovol dži ko kijameti ki phuv te šaj te kerel, normalno, naleti te kerel e narodo. Potočno, znači, te ikalel len taro din islamijeti, o Allah so stvorinda te uništinel, da e tani so akala pe mi misla. Mislinava deka, ake, baro selami dži ko Mahmut Mahmutović, o pučiba ka zamolinav tut te šaj, ake ka zabeležinav to pitanje, ki kraj ka nek ovol, soske našti, a so pišindan, to prvo te čitina, selamu alejkum, jekh pučiba isi nekobor masekja taro Robert, rodinjum Kurani ko bosanski jezik, dži akana nisavo lafi lestar nane. Rodinda taro Roberti, rodinda taro Kurani. Kurani taro bosanski. ko bosanski jezik. Ako Mahmut Mamutović pendžarea le, nema problem, tu ka zamolinav tu mo phral te šaj, na ko javno akava te postavine, nego ko privatno pišin leske, mislinava deka ka del tuke o... Ako nane problemi, šaj te ovel deka me bistergjum, nisavo problemi nane odova, soske but manuša pišinena. Tamam. Znači, kada i kamera e koleske, e Roberteske, sar so kerdem lafi, Robert, ka ča ki strana, afi ker mange. Selamun alejkum, Robert efendi, bujrum, i kamera tute. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillah, elhamdulillah. Summe elhamdulillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmain. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tub alejna ja mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdina veffikna ilel hak ve ilel tarikil mustekim. Sadakallahul azim. Džemat muslimin, o hamdi pripadinela e Allaheske, hamdi nek ovel e Allaheske, dok Allahi ovozmožingja avdisutno dive te kheda amen ake agjaar, taro leskoro kitapi te kera lafi. Selamija taj salavatija te bičhala dži ko sa o pejgambera, taro Hazreti Ademi dži ko Muhammed alejhi selam, dži ke leskiri česno porodica, ehli bejt, dži ke leskere ashabija, tabi tabinija, taj dži ko sa okola manuša selami nek ovel, kola so dživdinena akale vozvišime dinea dži ko dive sudno. Tumenge kola so sien akate prisutna, Allaheskoro rahmeti, bereketi nek ovel upral tumende, upral amende, šukar alem panda ko jekh prekrasno sohbeti e Allaheskoro, kote so avdive ka dikha te mučina amen, te šaj te objasnina i tema i kaske o Allahi oprostinola, hem kaske o Allahi na oprostinola. Za akala prašanja te odgovorina len, trebela te kera lafi uvek tare Allaheskoro kitapi, odoleske ka mangav na kratko jekh duj, tri, štar ajetija te čitina prvo, te dikha kaske o Allahi nae te oprostinol. Znači, akala manuša so ka andinen pe akana ko akala ajetija, soj te keren, te keren, lenge oprost nae, džabe, badihava. Šaj neko te iklol, ašta, mo phral, sar tu sudinea, o Allahi tano milost, o Allahi ka oprostinol leske. Me na sudinava nikas, angleder dava do znaenje, tuku me vakerava deka o Allahi vakerola akale grupa manušenge oprost nane. Za te doznajna akava, prvo ajeti ka čitina ki sura Nisa, neka phraven o phrale ako isi len o Kurani uzi peste. Ki sura Nisa ko 18-to ajeti o Allahi vakerola ake agjaar. Estauzubillah. Простувањето не е за оние кои работат лоши дела. Кога некому од нив ќе им се приближи смртта, ќе речат: „Јас навистина сега се кајам.“ Не е ни токму за оние кои ќе умрат како неверници. За нив ние подготвивме казна болна. Sadakallahul azim. Eve, džemat muslimin, akate andre dikhaja o Allahi vakerola o tovbe keriba okole manušenge kola so kerena lošno delija, neli? Nae te oven primime keda ka avol o meribe lengoro. Keda avol o meribe, znači, togani vakerena: „Ja Rabbi, amen akana keraja tovbe.“ O Allahi phenola: „Nae te priminol pe lenge, hem nae te priminol pe o tovbe okole manušengoro, kola so ka meren odole tovbea.“ Sar neverniki, akate vakerena i nevernicite. Zaten okova manuš, kova ko po dživdipe, dokle mulo, sine pijanica, hem mulo sar pijanica, ov te kerol da tovbe džabe, ov mulo sar neverniko. Madam da ov vakergja nekogaš isi Devel, ama ov mulo sar pijanica, sar alkoholičari, leske phenela o Allahi oprost nane. Akava i prvo kategorija manuša. Te dikham ponodori kaske na oprostinola o Allahi ko ajetija, ka irana o Kurani ki 11-to sura samo. Ki 11-to sura, ko trito ajeti, o Allahi vakerola kaske na oprostinola. Znači, 11-to sura. Ko trito ajeti, Hud suresi, neli? O Allahi vakerela ake agjaar. И уште од Господарот ваш да побарате прошка, потоа покаяние да му упатувате, ќе ве почести со уживање пријатно до рок едно време определено. И на секој доброчинител од доброчинството свое ќе му даде. Е, akana pazinen. А ако ги свртите плеките, та се плашам за вас, навистина ќе ве снајде казна голема. Pejgamber alejhi selam vakerela, okola manuša kola so ka pokajinen pe, a palo po tevbe keriba, ka iranen dumo, ka prodolžinen te pijen, primer, pejgamberi alejhi selam vakerela, me darava tumenge čačipnaske ko sudno dive adžukerola tumen kazna bari. Akale da vrsta manušenge o Allahi vakerela, me na phenava. O Allahi vakerela, me na prostinava. Panda kaske na oprostinola o Allahi, irina amen povtorno ki sura Nisa, sura Nisa, 48-to ajeti. Ki sura Nisa, 48-to ajeti, šunen akaja buti. O Allahi vakerela ake agjaar. 48-to ajeti čitinaja. Estauzubillah. Allah навистина нема да простува да му се здружува здруженик, а се освен ова, простувањето ќе прости кого сака. А оние кои му здружуваат на Allah здруженик, тој, лажејќи, прави голем грев. Okola manuša so ka keren širko, o Allahi nae te oprostinel lenge o širko. Nae te oprostinel. Ama kaske? Kola so nae te peren, te pokajinen pe ko širko. Taro odova širko te ciden pe, te pokajinen pe iskreno, lenge o Allahi nae te oprostinel. E akana, džematul muslimin, ka šunen deka o Allahi, o manuš, o širko da te kerol, ka oprostinol leske. Sar, ake amane o Leventi akana, amaro kardaši, ka objasninol amenge sar o Allahi oprostinola o širko. Levče, te manglan te phrave amenge, kardaš, i sura Bekara, 54-to ajeti, ako šaj te čitine amenge. Akana ka šuna kaske o Allahi oprostinola. Dži akana šungen kaske na oprostinola, e akana kaske oprostinola. Znači, čitinaja i sura Bekara, dujto sura, o 54-to vakergjana, jali? Evet, kardaš. Euzubillahi. И кога Муса му рече на народот свој: „Народе мој, вие навистина самите себе си неправда си сторивте, прифаќајќи го телето, затоа на Создателот свој покајте му се и престапниците кои се меѓу вас со смрт казнете ги. Тоа е подобро кај Создателот ваш, па ќе ви ги прости. Тој ги прима покајанието и милостив е.“ Sadakallahul azim. Jani, Levče, kardašim, o Allahi akate vakerola. O Musa alejhi selam vakerola pe narodeske: O mo narodo, tumen. Ej tumen, kola so lelen e guruvna sar Devel. Dokolku vazdena tumare vasta ko Allahi, kerena tevbe, o Allahi ka oprostinel tumenge. Ha dokolku merena e guruvnaja sar Devel, togani ko sudno dive ka oven sar o guruvna. O guruvna ka oven tumare devela ko sudno dive da. Soske? Soske na pokajingen tumen, na rodingen iskrenost. A dokolku rodea to tevbe ko Allahi, o Allahi ka oprostinol tuke o širko da. Ama koga? Na ked ka avol tuke o Azraili te astarol tu akatare: Ja Rabbi, me akana pokajinava ma, zatim čitingjam o prvo ajeti. Znači, Robert, sar so vakergjan tu, akava ajeti, znači, o Allah dželešanuhu i o širk da oprostini, dok i manuš dživdo. Vakerola o Musa alejhi selam pe narodoske: Muken odole guruven, vazden tumare vasta, keren, o Allahi ka oprostinol tumenge. E akana, džemat muslimin, isi ma trin bukja te označinav e phrale e Levče. O Allahi oprostinela okole manušeske sar, ake agjaar. Te dikha prvo dali o Allahi ka oprostinel e phraleske lepčeske. O phral o lepče tano jekh manuš, kova so ko po životo 30 berš konzumiringja alkohol, kobor duj cisterne, te pučlen save i adala cisterne, cisterne kola so dvižinena pe ko autobanja, te legaren o benzini i nafta ko aral, ki benzinska. Esavke duj kotora bare konzumiringja alkohol. Ponodori, ko po životo o lepče 30 berš, khelgja komari. Bar butija, khelgja karte, pokeri, automatija, špiloteke, odola, a u špilungja, tliv, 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 na džana sar vikinena pe, halilen manli. I trito buti so kergja o lepče. O lepče 30 berš gelo ko kjon ki crkva. Molingja e majka, legjargja zetinija da šekerija da ki koja, te oprostinol leske leskere bukja. Pa hajde te dikha, o Allahi so vakerola e lepčeske, dali ka oprostinol leske akava. Lepče, te manglan te phrave sura 25-to poglavje, Furkan suresi, 70-to em 71-to ajeti. Bujrum, kardeš. Mašallah, mašallah. Euzubillah. Освен тие што ќе се покајат и ќе поверуваат и добра дела ќе прават, Аллах нивните лоши дела во добри ќе ги смени, а Аллах простува и милостив е. А тој што ќе се покае и добри дела ќе прави, тој навистина на Аллах искрено му се вратил. Evet. So phenela o Allahi, džematul muslimin, dali ka oprostinol e lepčeskere duj cisterne pivoja so pilja? Dali ka oprostinol o Allahi e lepčeskoro komari so khelden ki crkva, so gelo ko kjon? Širko so kergja? Apsolutno. Akala vakerena, ama sar? Ako iskreno pokajingjan tut, o Allahi e lepčeskoro komari ka iranol le, sar? Ka iranol le ki sadaka. Sar gibi sadaka dengja. E, dobro, Robert. So ka ovel adale duje cisternenca, o lošna dela, o alkohol? E, o lošno. Ajeti akate vakeri, Allah nivните лоши дела во добри ќе ги смени. Znači, o duj cisterne ka oven ko šukar delja ka oven. Isi ma jekh pučiba akana, man, isi man akate jekh pučiba. Evet. Može, Bedran. Pučale. Kerea lafi, znači, taro alkohol, kerea lafi taro komari. A isi manuša, afi keren mange, oprostinen mange, isi manuša kola so kerde nekaske zlo, znači, so nekas dukhade len, so ovela adale manušenge, soske tu dukhadan man, mudardan mandar nekas, akana, estagfirullah, na mangani te blizina po duboko, znači, isi razna grevija so kerela pes. Tu man uništindan man, a rodea posle o tevbe, normalno, na povtorinea, so ovela me dukhaja. Dali akate, na primer, nekoj ko mange, ka del ma mange mo dževapi, dali uopšte nekogaš so kerela pes, akava so kerda i greška mande, na primer, te isplatinel pes, sar ka kerava akale? Si odgovor. Ajde, Robert, čiti nam jok, ja Allah ќе ви опрости све гревови. Покајте се, Allah. Ja. Tevbe suresi 104, Lepče phral. Tevbe 104, odma. Ajde, pokušina te da e phrale, si but šužo pitanje postavingjan. Inšallah, ka da tu kuranski ajeti, 104, euzubillah. Зарем тие не знаат дека само Allah го прима покаянието од робовите свои и дека само тој ги прифаќа зекјатот и милостината и дека само Allah е тој што простува и дека е тој милостив. E, na Robert, akava i nane dovoljno, nane dovoljno. Si pojako ajeti dele. Sigjar. Zar tu na džanljan deka o Allahi priminola o pokajanie ako o Lepče kergja tuke disavi šteta, pa pokajingja pe, tu na džanea li deka o Allahi prostinola? Znači, akate objasninela amenge o Allahi deka ka oprostinol leske, ama sar, dokolku akaja greška na povtorinola la, ko početok sar phengjam dehran. So značinola tevbe? Iskreno, hem te na irane tuke odeja greška. Da, te na irane pes, tačno, tačno. Znači, ako na kergja panda jekh puti o Leventi odeja greška, nae te, o Allahi ka oprostinel leske, a tut ka nagradinol tut. Tut ka nagradinol. Tamam. Evet. Ponodori, Levče, ako manglan te phrave sura Maida, 39. Pandžto sura, 39. 5:39, dobro. Euzubillahi. А тој што по своето недело ќе се покае и ќе се поправи, Аллах сигурно ќе му прости. Аллах навистина простува и милостив е. Jani, ako o Levče pokajingja pe taro odova so kergja tuke dehran, iranola pe taro odova, o Allahi ka oprostinol leske, a tute ka nagradinol tut, te uljan sabrlija. Akava tano so akala pe kuransko ajeti, tačno, ama amen keraja lafi, znači, jekhe bukjatar kola so dukhavdo tu, efendi. Dukhadan man. Ko dukhajba. Mangava te vakerav akana, estagfirullah, isi so savena razna manuša kola so dukhavena narodo. Dukhavena, na primer, akana primer mangava te vakerav, estagfirullah. Allan akana siluinan me čhaja. Siluinan, mangava te vakerav akana. Hajde, to akava ko soske tano po baro problemi akava. So ovola akava, tu dukhadan me čhajakoro, so kerela pes, o muj lelan to ko predmet. So keraja amen akana, akale greškaja? Ači si pana ede kadat. Nae po, but šužo pitanje postavine. Super, dehra. Ajde, Levče, čitin. Ajde, arak, dema, frde mangaca, Robert, tu i kaljanen. Azab, 33-to sura, 75. 33:75, dobro. Bravo, o Dehran, čestitinav tuke asavke pitanje so postavine. 33:75. Robert, so vakjan, 33? 33:75. Nane, greški nane. A? Greški nane. 73. Grešingjan. Oja, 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 greški, izvini, izvini, akate na dikhlum šukar, ja. Evet. Tövbe, Maide, Azab. Eftato, na, 33, mislim, na, vaš te dikhav samo hari tani, Levče. Nae problemi. Te dikhav samo hari tani. Ajde me dži kori rodena me te šaj te kerav, moram te vakerav, o Asipi dena i šužo predlog, kaleskoro sebepi moram te navedinav, so se šaj o dikutna čitinde. Ova kila, asavke slučajeske, znači, imamo predlog. Inšallah, nikaske ma te avol do, estagfirullah, ma te avol do, asavko nešto desinol pe sa amare maksimenge. Ova kila, znači, mora te platine o hako, em te rodol pe lestar oprost. Akate, znači, duj značajna puntija me dikhava, te kol sasto, Asipi. Oja, oja, trebola te platine o hako, jasno i te platine, ama o Allahi vakerola, dokolku o manuš kergja tuke disalo zlo, a tu oprostinea leske, o Allahi ka nagradinel tu. Primer, isi ajeti kote so vakerola, oko za oko, zub za zub. Ama ako oprostingjan leske, ka ove nagradimo. Znači, ne mora sijan otkupnina te de. Ako mange desindilo disavo zlo, hem me sar manuš oprostinava e Lepčevske, Lepče, ker mange afi, mo phral, ili me oprostinava leske, o Allahi da ka oprostinol leske. Robert, ali aj rode mange o ajeti, Allah ги опростува све гревови, све. Te raščistinava do lafi jekh sve. Ja de pretka čitingjam sine, mislinava. Na čitingjam le još. Nisa 116. Nisa, štarto, 116. Ajde ka pokušina. Zumer, na, Zumer, 39-to sura, 53-to. 39:53, dobro. I Zumer sine galiba, odova mislinava, našti da ma godi, ama Tara tale. Athina. Nikogaš doja moj znači nane adava. Robert, Lepše, 39-to poglavje, 53-to ajeti čitin. Tu greška čitin. Euzubillah, 59 vakja, nema veze, ajde. Кажи: О робови мои, кои кон себе си во гревовите претерувавте, šun akava dekran akana, претерувавте, не губете надеж во Аллаховата милост. Аллах сигурно сите гревови ќе ви ги прости. Тој навистина многу простува и тој милостив. E akana, akate vakeri, dekran, bez obzira savi greška kergjan, bez obzira savo grev kergjan, o Allah vakeri, site grevovi ke vi gi oprosti. Znači, sa o grevija. Na khelel uloga, dali čorgjan, dali mudargjan, dali silungjan, dali o Allah nek oprostini. Znači, site grevovi, na postojini grev so Allah na oprostini, na postojini. Akava ajeti tano adalese. Ama sar? Isi nekoj ka, ašta pohari efendim, o Allah ko Kurani vakerela, amen oprostinaja o tikne grevija, o bare grevija na oprostinaja. Znači, amen mora te izjasnina leven. O Allah akate keda vakerela site grevovi ke ka prostinol len, znači, ako na irangjan tu ko odova grevo povtorno, o Dehrani but prekrasno početok vakergja e phralenge. Ako na kergjan odoja greška, o Allahi ka oprostinol tuke. A na sikliljan tuke, tu džane, o Allahi ka oprostinol tuke. Ej, na khinde avri ki ulica, nekoj grešingja tuke, tu jekh loca kuvle, peravle tele. Soske džane, a te o Allahi ka oprostinol. Na, ako na irangjan tu ko odoja greška, togaš sar phengjam od prvi, o Musa alejhi selam pe narodoske, ej, o širko oprostinol o Allahi tem, ako na kergjan ponodori. Ako na muljan sar e širkoja, o Allahi o širko da oprostinol. Kamoli, ako nešto grešingjum, khugjum ti ili nešto, ja, bilo nešto. Samo so iskrenost. Me sijum o Allahi, me ka oprostinav lenge, phenela o Allahi. Ajde, manglam phrava akana te dikhe, Ali Imran 90. 3:90, dobro. 3:90. Euzubillah. Тие што ќе станат неверници откако веруваа и кои што потоа ќе станат уште поголеми неверници, покајанието навистина нема да им биде примено и тие навистина се заталкани. Aj panda jekh puti, ama pohari ma sigjar, delo po delo čitin. Naj problemi. Тие што ќе станат неверници откако веруваа и кои што потоа ќе станат уште поголеми неверници, покајанието навистина нема да им биде примено и тие навистина се заталкани. Sar akana, o Levent 30 berš pila alkohol, komajra khelgja, na kari. Pre te dža kari, mange Robert, soske dikh akana but šukar vakerda, koga ke postanuvat nevernici. Akate mange odma nešto ko široko da klik, dali kerela lafi taro vernikja, efendije? E pa dikh. Akate taro nevernikja kerela lafi. Na taro vernici. O, šun. Koga ke postanuvat nevernici. Povtorno o ajeti. Kerela pe lafi, znači, vernikonge, akava najverovatno, me na džanav, na čitinum le, ama najverovatno kerela pe medinsko ajeti, na mekansko, medinsko ajeti. Tamam. Šun akana. Akate vakerela pe agjaar. Pokajaniето на оние кои не веруваат, o tevbe e kjafirengoro, e nevernikongoro, навистина зацврстувајќи го ова, во поверувањето нивно, да им биде примено, оние се токму беспакосни. Okola manuša, kola so sine nevernikija, a ule vernikija, sar o Leventi, akana ulo verniko, pa palo odova, pale ulo neverniko, leskoro tobe na vredinola kardaš. Halilan man li akana? Allah vakerena pe licemeri, dvolična manuša. Munafik. E, munafik. Munafikun. Znači, mašallah. O Leventi, soske mangljum te objasninav. 30 berš khelgja ko majra, pila alkoholi, gelo ko ki crkva, halilan li ko majke, mukla peske odola bakšiši, na džanava so. Palo 30 berš, akana lela le o Kurani, šukir e Allaheske, e akana. Te iranol o Leventi pale ko odova drumo, inšallah, nikeda ma te iranol pe, hem te perol o tobe, Allahi nikad ma prostinela. Nema, o Allahi ke vakerola. Amen, amendar šaj te vakera so mangaja. Sar zaključok avdive, Levče, panda jekh puti Nisa 116, ako manglan te čitine. Može. Sura Nisa. 416. Evet, kardeş. 416. Euzubillah. Allah навистина нема да прости некој да му се здружува. А кому сака ќе прости, сѐ освен тоа. А далеку заталка тој што на Аллах му припишува здруженик. Jani, o Allahi pale povtorinola. O prvo ajeti ki dikhlam ki sura Nisa 48 na oprostinola o širko, akana pale širkoske ki Nisa 116. Okova kova so ka kerol širko, nae te oprostinol leske Allahi ništo osven okola javer sa ka oprostinol leske. Halilan li akana? Jani, ama amen ma bistren. Den tumen godi Bekara 54-to. O Musa so vakerola? O narode mlo, muken odole guruven so mislingen deka tane devela, čhiken e guruvenge, halilen li upral disave zlatija, bistergen deka o guruva jekh dive ka meren, ka ačhoven bi develengoro, nae te ol tumen devel. I guruvni merola be, kardaš, oj bešto li ačhola. E, Allahi vakerola, ako irangen tumen kori mande, pokajingen tumen iskreno, togani me ka oprostinav. Ako na, ko sudno dive ka oven sar guruva, o Allahi vakerola, me li vakerava? Amen na vakeraja, o Allahi vakerola ko Kurani. O Allahi akate andre ko Kurani mukla uslov. Akale bukjake akava. Zaten, ako na sine amaro pokajanie, ko so Allahi te obratinol pe amenge? Ko so? Amen sijam dužno sekova dive te pera ko tevbe, te roda taro Allahi te oprostinol. Ama na avdive grešingjum nešto, peljum ko tevbe, tajsa pale produžinav. I ka khele tuke Devlea. Esavko nešto nane. Ako isi disave ajetija, Lepče, panda so zabeležingjan len te čitine len, bujrum. Kaj? Odola duj so sine, pa inšallah. So bilo so isi hadiska nauka, sekoj, so keraja amen adate. Znači, šaj, na primer, te keraja greška, na namazi, prosto, mangi. Isi amen hadiska nauka, kerena kava. Na šungjove šukar, Dekran, na šunav šukar. Okej, hajde, hajde ka kerav kava. Isi nesavi hadiska nauka so vakerela pes deka o namazi te kldina, brišingjovena te greške. Šungjen ma? Ja. O namazi te kldingjan, brišingjovena te greške. Ajde, kava. E, gana. Pa zaten o Allahi vakerola. Namazot ve trgat od lošite raboti. O namazi cidola tut taro lošno bukja, sprečinola tut, apsolutno. Ama koga? Ako o namazi deluingja upri tute. Amen šaj te kldina dive rat namazi. Ama ako deluingja, ako na deluingja o namazi, e pa sar ovol odova te na deluinol o namazi, pa dive rat namazi kldinea, ked ikleve avrijal, pale lošno bukja kerea. Jani o namazi upri tute na deluinola. Sar o post, keda avol o masek, posti Ramazani, postinea, postine, na primer, celo dive, celo dive sovena, ka avol iftari, ka phagol iftari, o postingja, na džabe i, kardašim. O posti bizo ibadeti na računinola pe posti. Halilan li akana? Ja, agjaar o namazi da, mora te cidol tut taro odola bukja dodeka vlijajnol upre tute. Evet. Ajde, te ka dav le pa nek odgovor, znači, akava pripadini o namazi jedno učineno delo, dobro delo, jali? Evet. Svako učineno dobro delo bićeš nagrađen. Znači, so ukljarea o delja, o šuže delja, normalno, perđona o lošna delja te vakera. Ja. Ajde te kova, pošto ine ma mo prašanje dži ko dikhutne, sose o Allah dželešanuhu, znači, prokletingja e šejtane, te vakera, iblise, o naleti. Ine amen nesave odgovore taro phralja, neko pišingja so ine ki šezda, neko pišingja so ine ljubomorno, neko pišingja so na pelo ki tojba, i dehran tu vakergjan ine sose o Allah prokletingja le, zbog e šejtane, tiro odgovor savo ine? Bujrum? So vakerdan? Znači, o prašanje miro te džav, so postavingjem, sose o Allah prokletingja e šejtane. So je razlog so prokletingja le? E, gana. To odgovor te šaj. Ine amen dosta pitanje. Soske na oprostinela ili soske na oprostinda, ko čisarlan hari, na svatinum tut. Na, na, sose prokletingja le, so je razlog? So kergja le prokleto? Soske o naleti na rodinela oprost, nego sar so vakergjum, ov rodinela peske te ovel ki phuv dži ko kijamet. Mašallah, mašallah. Dingjan but šužo odgovor. Te prodolžina dalje, tema je, znači, dži ko dikhutne, jekh selam mandar, odgovor te da taro sose naleti kergja le, prokletingja e šejtane, kad naredingja e šejtanese te perel ki šezda e Ademese, ov odbingja, tamam li? Ama naredingja, zabraningja amare pejgamberese, e Ademese, te na hal taro ava kaš. Znači, grešingja i o šejtani, i o Ademi. O Ademi pelo ki tojba, rodingja oprost. Akava na pelo ki tojba, na rodingja oprost. Znači, adalese prokletingja le sose na pelo ki tojba, na kajingja pe talo. E, gana, prema adava, o dikhiba kuransko, postojinena samo duj vrste manuša ko sveto. Okola so grešinena, so perena ki tojba, hem rodena oprost, o Allah apsolutno talo so prostini, o milostivo, nane, bez razlika na greška, o Allah oprostini. I prvo zorta, i dujto zorta tale, okola so grešinena, so na perena ki tojba, so na kajinena pe, i so na rodena oprost taro Allah. I dži ko kijameti, Allah manuša jarda čhoni ko sudno dive, znači isi duj vrste manuša, šejtanska hem ademeska. Znači, so rodena oprost, so kajinena pe, hem so na kajinena pe, so na rodena oprost. E, kana, o prašanje pa nek, znači, dali si uopšte o Allah, dali mangela nisave grešnikon, i save vrste grešnikja? Allah i grešnikja tale okola so kajinena pe i so rodena oprost taro Allah. Znači, grešniko so kajini pe i so rodela oprost taro Allah. I za da te dokažina akava lafi, mora te čitine i Bekara, dujto sura, 222-to, vakeri agjaar: И те прашуваат за месечниот циклус, кажи: „Тоа е непријатност. Затоа немојте да имате интимни односи со сопругите за време на нивниот месечен циклус. И не приоаѓајте им сѐ додека не се искапат. А кога ќе се искапат, приоаѓајте им така како што Аллах ви наредил. Аллах навистина сака тие што се каат и ги сака тие што се чистат.“ Eke o dokaz akate, znači, ko završno o ajeti, jekh delo so završini, Allah навистина ги сака тие што се каат И ги сака тие што се чистат. Znači, o Allah mangela da len so kajnena pe i so čistinena pe. E akana ake to odgovor ate, so pučljan okova, so silungja nisave persone, ili so mudargja niso persone, Allah na vistina ги сака тие што се каат, so kajnena pe, ka mangel le adale, ka mangel le Allah so kajngja pe, и ги сака тие што се чистат, и čistini pe. E akana, na koj način čistini pe adava manuš? Odredbija e Allahesere, o namazija, o zekjatija, o sadakija, o hadž, o posti, znači, o zekjatija, ma te nabrojinav len sa akana, na toj način se čisti. I te da pana jekh ajeti isto, agjaar ki sura enjato Tevbe, vakeri, o 108-to ajeti. 104-to, lepče. 108. Ти во неа немој никогаш да се молиш. Џамија чисто темел уште од првиот ден се поставени поради страв од Аллах, навистина повеќе заслужува во неа да се молиш. E akana. Во неа, луѓето кои сакаат често да се мијат, а Allah ги сака тие што многу се чистат. Znači, akana sar čistinaja amen, dikh so fino vakeri, во неа, ki džamija, луѓето кои сакаат често да се мијат, а Allah ги сака тие што многу се чистат. Znači, akate mangava te potvrdinava kale, o Allah kas mangela, mangela adalen so kajnena pe ko dunjaluko, hem so čistinena pe. Evet, lepče. Me ka mangav te ohrabrinav tu panda jekhe ajetea, kola so preska čitingjam le, ama koj so halilo, halilo, inšallah ka haloven. Pazin, lepče. O Allahi ki sura Zumer, preska čitingjam. 53-to ajeti vakerela, jekh puti za stalno trebela te halova amari tema avdive, kaske o Allahi ka oprostinol. Pa šunen so phenola. Estauzubillah, кажи: О робови мои, akate kerola o Allahi lafi, о робови мои, вие кои ја занемаривте душите ваши, не губете надеж во милоста Аллахова. Ma našalen o umuti, ma našalen i nada taro Allahi, deka o Allahi nane te oprostinol tumare grevija. O Allahi ka oprostinol sa tumare grevija, ama sar ka oprostinol, lepče? Te na gelan, lepče, te pije duj cisterne alkohol. Te na gelan, lepče, te phrave panda sedmice kafane, osmice, te khelen komajra. Te na gelan ko kjon ki crkva te muke pare, togani o Allahi ka oprostinol tuke. Me ka oprostinav sa o grevija, kaske? Okova koj so tano iskreno, kova so pokajngja pe iskreno, me ka oprostinav leskere grevija, phenola, koj? O Allahi vakerola. Buti kolaj te phena, na be, o Allahi nane te oprostinol, ova kana li dengja pe godi primero, lepče, te lol o Kurani ano vas. E, akava i naredba. Jani, primer, lepče, male tu sian sine pijanica, halilan li komardžija, kova razno, akana dikhan tele o Kurani. 30 berš na khavgjan agjaar. Ama so phenola Allahi, prostувањето не е за оние кои кога ќе им дојде смртта, ked ka astarol tu Azraili akate, phenola: Ja Rabbi, me akana perava ko tobe. Na, kasno i tuke više, lepče, ma per togani ko tobe. Akana per, lepče, dodeka avola tuke Azraili. Te alo tuke Azraili, džabe i posto. E, odole manušenge na prostinola o Allahi. Ne prostuva. Dobro, be. A angleder te avol tuke o meribe, o Allahi oprostinola, dokolku kerea iskreno tevbe. Evet. O Allah inšallah ka mukol po rahmeti uprali lende, inšallah ka haloven akava. Me bi vakerav pred te završinav, moram te vakerav jekh, akava, moram te ovel bi pojasno tu. Ne, efendilar, našti, na primer, specifično te kerav jekheske, znači, so duinge. Jekh manuš, pi duša te den da o šehadeti, vakerena deka o dženeti le rezervirimo. So ovola akale hadisko naukaja. Znači, me mo celo životo kerdum gunaha, me mo celo životo hovadum, manipulirinum, čordum, mudardum, siludum da, ama ki akava so vakerena amenge. Akava objasnena amenge. Akava vakerena amenge. Šehadeti pre te de, ti duša te vakerdan, o dženeti tro. Soske trebela mange be celo životo me te kerav ibadeti, te klanjam namaz. Hovajbe. Hovajbe. Ka zabeležina, ave, me čhave ka, e, me ko dženeti ka ol mange. So ovola akana akava? E, ko prekid, ništo našti šunava tu, nešto isi tu prekid, Dehran, vallahi. Me našti šunava tu šukar. E, Robert, tu šungjan le? Oja, oja, šungjum le be. Šungjum le. Phenela, ne mutlu okole manušeske angleder o meribe, angleder o meribe, ako na sine ko din islamijeti, pa kerela o šehadeti ešhedu en la ilahe illallah, o Allah ka čhivel le ko dženeti, ili ov tano muslimani. Evet, kardašim. Akate o Allahi vakerela ki sura Nisa 18-to ajeti, estauzubillah. Šun akana, Dehran. Простувањето од тевбе кериба не е за оние кои работат лоши дела. Кога некому од нив ќе им се приближи смртта, ќе речат: „Јас навистина сега се кајам.“ A o tevbe keriba nane okole manušengere, keda avela lenge o Azraili te phenen ešhedu en la ilahe illallah. Kaj sian sine tu angleder odova te phene ešhedu en la ilahe illallah? Ko smrtno momenti keda avela Azraili nakhlja i buti sa e manušeskiri. I te pokajnol pe da džabe. Ake, len o tefsirija, čitinen tari sura Nisa 18-to ajeti, len tefsirija, len hadisija, len proverinen, ka dikhen dali ka oprostinol. O Allahi phenela na, ponodori. Јас навистина сега се кајам. Не е ни токму за оние кои ќе умрат како неверници. A nae oprostiba da okoleske, kola so ka meren sar nevernikija. Sar te mere sar neverniko? E pa, bitno i ko to životo te vakere, isi Devel, nikaske lošno ma te kere, halilan li, вера без дела е мртва, како што е и телото без рух мртво. Jekh dini, ako nane le delija, kardašim, odova dini tano mulo dini. O Allahi da šaj te merol, ako nekoj na kergja taro Allahi lafi. Onda ko odova Allahi na postojinola. Sar be ka phene tu, dilinoli sian o Allahi te merol? Oja, oja. Ako nekoj taro Allahi lafi na kergja, dikhen. Akava Kurani so lelum le akana angleder jekh masek, dikh, nevo glanc. Ama te sikavav tumenge okova o Kurani o purano, listo po listo sa pharabdilo. Soske pharabdilo? Kerindor buti, čitindor. E, eke agjaar akala da, e, eke agjaar o lepčo, kardaš. Tako ali, Robert, so pharabdilo sa više. Jasno. Znači, o Allahi vakergja amenge ki sura Nisa. E, akana, lepče, 39-to sura te manglan. Okej. Zumer. Zumer li vikinola pe? Zumer sine, oja. Izgleda. Pa dikh te nane Nisa, ha, bekara. Vaker, Nisa. Sa opro. Zumer, 53-to ajeti panda jekh puti ka čitina. Aj. Molinava e phralen te haljoven akava ajeti. Inšallah ka haljoven. Bujrum. Кажи: О робови мои, кои кон себе си во гревовите претерувавте. E, akana o lafi preteruvavte, so značini akate? Znači, ko grevija so preteringjen la prema tumende. Не губете надеж во Аллаховата милост. Аллаху екбер. Ma gubinen i nada ki Allahesro milost. E, akana, Dehran, jekh pučiba dži koro tute, okova so siluingja maksime, ili bilo kas. Pelo ki tojba, kajini pe, rodela oprost. Te ovel le nada ko Allah ili te na ovel le nada? Akate. Znači, te nadinel pe ili nek produžini dalje, nek. Dali, i definicija, evet, akava, a so kerda kaleske, sekako ko pučlo, moram te ovel platinelo. Allah našti te oprostinel leske, so kerda nešto. Adava tano so vakerela leskoro delo kova so ov trebela te platinel le, mo misliva, te pučlan ma man. A jekh, so na trebela te povtorinel, adale momentestar počinela o Allah dželle šanuhu oleske so vakerela pe već, o šukar dela više. Akava so kerda prethodno o bilačhipa, adava našti ovo pučlo. E, gana ka produžina o ajeti, Allah sigurno site grevovi ke vi gi prosti. E, gana, dek na akate mora te ačhova, Allah sigurno site grevovi ke vi gi prosti. Znači, nadinen tumen ke Allahesro milost, Allah sigurno site grevovi ke vi gi prosti. Save Allah grevija nane te prostini, kate pišini site grevovi. Pišini le agjaar, dek na. Znači, site grevovi, me na džanava kate so šaj te alova. Lepče, šaj ko, pošto amen na džanaja arapski, šaj ko arapski na pišinola site. Na džanava, šaj na pišini site. Dobro. Izgleda. Dobro, pošto nae točno šaj prevedimo o Kurani, aj, molim te, Lepče, te manglan te phrave amenge panda jekh puti i sura Furkan. 25-to. 25-to sura, panda jekh puti te čitina akava ajeti. 71, jel? Oj, ajde. Odma. Euzubillahi. Освен тие што ќе се покајат и ќе поверуваат и добри дела ќе прават, Аллах нивните лоши дела во добри ќе ги смени. А Аллах простува и милостив е. Allah, а тој што ќе се покае и добри дела ќе прави, тој навистина Аллах искрено му се вратил. E, gana, silungja, čitinava o komentara me, isto prašanje ne dehram i škola, isi tu lesna, nane problemi, jekh selami dži kora moro hodža Imeri, mandar taro Leventi posebno. Znači, o prašanje leso ine adava so silungja dali ka ovel leso prostimo. Me mislinava da i sura Zumer, 39-to, 53-to ajeti, dingja tu odgovor, Imer, pišini, i site grevovi ke vi gi oprosti, site. Na pišini samo siluvanje, ne, nego site. Lepče, but i bitno te haljova o lafi tevbe i definicija. So značinola akava tevbe, so i akava? Te nane marmalada so makhola pe ko maro. Na, na, tevbe, na, nitu marmalada, nitu Nutella. Tevbe te pelo. I definicija e tevbeskiri i tani te cide tu taro odova grevo so kergjan, hem te na irane tu ko grevo, hem te irane tu ko to Gospodari, iskreno, tevbe te kere. Akava i tani definicija. So razmislingjan tu, 30 berš piljan tuke duj cisterne pivija, akana dengjan tu godi, oja? Ama, ako irangjan tu pale ko odola cisterne, ka ove tuke sar benzinska pumpa, kardaš. E, gana, o Imeri pučela amen, nek ol sasto, e lopoveso kova čor so čorela, dali lese ka ovel oprostiba? Abe, i sura Zumer dengja šužo dževapi, ako na čhinagja po vas te džal te čorol, o Allahi nae te oprostinol leske. Ama ako gelan jekh puti te čore, te probine, aj ka probinav jekh puti, hovavdilan, dilan, dujto puti siklilan, trito puti zanati više. Zanati, primer sar te phena me so kerava buti Reinigung, mange odova i korat, mande javer buti te den ma, me našti kerava, me Reinigung, me odova kerava buti. E, ake agjaar o čoriba da. Ama, ako bešlan iskreno te pekaine tu te Gospodareske, ja Rabbi, ker mange afi so čorgjum. Ker mange afi so čorgjum, ja Rabbi, nikeda više na kerava, iskreno, o Allahi ka oprostinel tuke. O Imeri, haljum le so pučela akana, so i kazna kuri akava dunjaluko okova lopovi so čorela. O vas te čhinen lesoro Imer. O vas. Abe. O vas čhinena, adava i kazna kuri akava dunjaluko. Pa dobro, akana, ako ti kazna sine, lepče, mandar čorgjan. Aljan mande čorgjan. I kazna i me te čhinav to vas, o Allahi ko Kurani vakerela, ako oprostingjan leske, ka ovel tuke da oprostimo. Ama Robert, ka ovel tuke oprostimo. Robert, šun, te čorgjum me tute, te čhingjam o vas, o država, mire šukaribnjase, nane te kerav više grevija, nane te čorav, adalese čhinen o vas. Abe kardaš. Šun, amen na sminaja te dža, amen na sminaja te dža pale dunjajakere zakonija sa. I dunjaja angja ki Nemačka zakoni te venčinen pe o murša. Ka prifatina li amen akava zakoni? Na. O lut bari kazna tali. Ma abe lepče, o Allahi vakerela jekh puti ki sura Zumer. Okola so ka kajinen pe iskreno, me ka oprostinav lenge sa. Čak što više e gurumnake da ka oprostinol so kergela Devel, o širko da oprostinola. Prapta amenge Bekara 54-to, lepče. Neli o Allahi na oprostinola o širko, oja. Dikh akana sar oprostinola o širko. Ajde, lepče. Bekara 54. Čitin ta amenge akava akana. Odma. O Allahi vakerela oprostinava me manušeske sa. Me na vakera. И кога Муса му рече на народот свој: Aha. Народе мој, вие навистина самите себе си неправда си сторивте. Aha. Прифаќајќи го телето, e gurumnja, znači. Затоа на Создателот свој покајте му се и присадниците кои се меѓу вас со смрт казнете ги. Тоа е подобро кај Создателот ваш, па ќе ви ги прости, тој прима покајанието и милостив е. O tumen mo narodo. O Musa alejhi selam vakerela, o tumen mo narodo. Ako cidingen tumen taro odola gurumna so kergen len devela, kergen pokajanie ko Allah, o Allah ka oprostinol tuke, dokolku na, ko sudno dive ka oven dživdakerde gurumencar. Jani o Allahi o širko da oprostinola, ama ako na irangjan tu palal. Ako produžingjan odole develencar, nema fajda, o Allahi vakerela. Amen našti džaja kontra e Allahea, akala i Allaheskere lafija, ama džanea efendim, akava ajeti alo ko zamani e, te phena, e Musaske, na značinola amenge. A o Allahi vakerela, amen mukljam akava Kurani, Rabbel Alemin. Prapta amenge sura Sad, lepče. Dobro e. Akana ka vakerav tuke odma. Ajde, sura Sad, 38-to sura. Ja. Dobro e, ajeti. Negde o posledno ajeti trebela te ovel. Dikh ta othe negde 78 ili sar sine, biste, ač akana ka vakerav tuke odma me, oja. Me so rode? Akana ka vakerav tuke so rodava, čitin tu. 87-to ajeti, sura Sad. Куранот е навистина опомена за целиот свет. Ou! Efendiler, okola ajetija so ale ko zamani e, te phena, taro Musa, taro Isa, odole narodoske, ma vakeren deka amenge na značinola. Kuranot e opomena za celiot svet. Ako O Kurani talo čače opomena celo svetose. Šaj li te phene mange o Allahi koga zabraninola o balikano ko vreme e pejgambereskoro Muhammed alejhi selam? Na be kardaš. Tegani sine odeja zabrana. Soske na haja balikano i kerea tuke odeja zabrana? Na važdinola tuke akava ajeti. Šaj li te ha me balikano, estagfirullah, estagfirullah. Ama džanea so? O Allahi vakerola, čačipnaske ka oven nagradine okola manuša kola so i tane iskrena. Valjani te ove iskreno prema o imani tlo te ovel prema o Allahi iskreno. Sekova amendar jekh ka grešina. Sekova jekh amendar ka ola amen greške. Ama, te pokajingjan tut, o Allahi ka oprostinel tuke. Našti vakerava me deka o Allahi phenela sa o grevja ka oprostinav tuke. So keraja akana? Sa o grevja, сите гревови ќе ви ги опростам. Nane athe okolo siladžije, lenge na oprostinava. Te kainge pe. Nane asavke ajetija. Na dingja o Allah nekas okova so kaini pe, badjava to kaiba. Na, dikh, ako šaj arakhe amenge asavko ajeti, da o Allah negde so pišini, o tumen so kergjen grevija, ma kainen tumen, badjava tumaro grevo, badjava tumaro oprost, me oprostinava. Isi li asavko ajeti? Abe, akava džanea li sar i, Levče, me ka phenel tuke to phral. Dikh sar akaja buti džala. Da. Efendim, džanea so, amen mora o namazi te kldina ko arapsko. Efendim, šaj li te de ma jekh ajeti kote so Allahi vakerela o namazi mora te kldine ko arapsko? Ko Kurani postojnena ajetija kote so vakerela o Allahi, amen mukljam o kitapi ki arapsko čhib, za o narodo tlo, ja Muhammed, te šaj te haljoven tut. Ama dokolku nekoj mislinola i arapsko čhib sine sveto čhib, togani pučava soske na sine sa o pejgamberja Arapija, hem soske sa o kitapija e Allaheskere na le ki arapsko čhib. Sar sine adaja buti, deka nekoj pučlja e pejgambere, ja Muhammed? Te me na šunav, deka neška. Lepče, čitin amenge Maida 38. Abe, čitinava ki o čo dingja, to phral mukhlja be. Evet, evet, evet. Selami dži ko Kraka Abdul, meningja po anav meningja. 38. Maida 5:38, okej? Kradljivci te čhinav vasta lengere, akava i meresro o lafi. Ajde, te dikha, sose adava, adava i opomena hem kazna, apsolutno. Od сега ви се дозволува сета убава храна, не, 5:38, izvini. Pardon. На крадецот и на крадачката отсечете им ги рацете нивни. Тоа нека им биде казна за тоа што го сториле и опомена од Аллах, а Аллах е силниот и мудриот. Evet, kardaš, evet. Ama o čhave keda džana ki prodavnica te kinen peske, te kinen peske jekh igračka koja so vikinola pe spojalice. Ako ko odeja spojalica andre falinola duj trin igračke, našti ka džane savi slika. E o Kurani da i agjaar. Ki jekh tema, ako na džanljan sa o ajeti, ako ki jekh tema tu našti ane odluka jekhe ajeteja. Čhinen o vasta leskere. Aj, oja, čhinen. O Allahi vakerela teško okolenge so kldinena namazi. Ma kldin namazi be. Teško okolenge so kldinena namazi. Ama o Allahi vakerela čačipnaske roden strpenie, roden ko namazi, ko namazi ka arakhen sa. Našti amen jekhe ajeteja, amen trebela te džana akana, baši akava ajeti, bi te bi o ajetija so postojnena ko Kurani te čitine len, hem te ane jekh odluka. Ne možeš ti jekhe ajeteja, oja, čhin, čhin, mudar, mudar, gotovo, bravo be. Pa amen keraja, avdive čitingjam 50 ajetija, sa kote so Allahi vakerela, me ka oprostinav sa, me ka oprostinav sa. Ne može primer, taka. Šaj te kerav, o Zijadini Nekolca, to taksiste mo amal, dingja jekh šužo primer, jekh najbaro kjafiri so ine, so najbaro protivniko so ine popranlo protiv o islam, adava tano o Omeru radijallahu, inšallah ko dženeti te ovel akana. Znači, amin. O pelo ki tojbe, Ja ov ine protiv o islam, manglja te uništini o islam, pa pelo ki tojbe, rodingja oprost taro Allah, o Allah lese, inšallah, ka oprostini, ja Rab, ka čhel le ko dženet. Lepše mo phral, lepše mo phral. Amen ko početok e derseskoro sijam sine jasno kote so Allahi vakergja, ko prvo ajeti, nae te oprostinol pe okole manušeske so kergja širko, so mulo e širkoja. Ama okotar čitingjan Bekara 54-to, ka oprostinol lenge o širko da ako kerge iskreno tevbe. Završena tema. Ama akana šaj te vakera so mangaja, o Hazreti Omeri sine akava, o Bekiri, o Hazreti Ali akava, o kova. Ja, o kardašim, ma pokušin te bangjare Allaheskere ajetija. O Allahi vakerola, okova manuš so ka pokajinol pe iskreno, me ka oprostinav leske sa. Gotovo. Apsolutno, i tojba. O Ademi pelo ki tojba, o Allah ka oprostingja lese. O šejtani na pelo ki tojba, prokletingja le. E sa ke manuša kova. Šun, Lepče, amen na keraja lafi dali i država ka čhinol to vas ili to pro. Amen keraja lafi, i te čhinol da i država to pro. Bitno o Allahi te na čhinol to pro. O Allahi vakerela me ka oprostinav tuke. So i buti, so buninea tu? Ali ove ali akana. Pa nek buti te alo amen, ma te svatini amen neko taro dikhutne greška. Znači, o Robert ine but jasno i glasno od početak čitingja, šaj i Merin ine od početak, uključingja pe akana. Me na kerava protiv hodža, na, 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 na. O Imeri, o Imeri akana pišingja nešto, čitingjum o komentari leso, neka ol sasto mo hodža, i ka uver džamija taro disodo. Znači, o Imeri, ava, o Robert od početak fino objasningja. Manuš so merela bizo tojba, ov halja i čhivija. Lepče. Lesoro završingja talo, znači. Ma mer bizo tojbe. Dobro, dali dunjaja sudinola tu prema o Kurani? Na. Neli o zakoni phenola, o Allahi vakerela, te čorgja nekoj, čhin o vas leskoro. E dobro, ako čorgjum me tutar nešto, koj trebela te čhinol mo vas? Tu li, Lepče? Oja. Ama o Allahi vakerela tuke, Lepče, ako oprostingjan leske, pošukar tuke. Prosti da ti bide prosteno. So keraja akana? Ma te dikha te čhiva e ajetenge kontradiktorno. O Kurani kor kerel peske kontradiktorno nae. Bilo savi tema ka kera lafi, ako na pendžargjam ko odija tema sa o ajetija, o hadisija so i tane spojime, hadisi kudsi ki odija tema. Našti amen na anaja odluka. Preska vakergjum, jekh maksumi keda kinol odija igračka spojalica, ako falinge trin bukja andre, našti ka džane savi slika iklili. Ne možeš. Šaj te dža hari ko prašanja te manglo Dehrani. Te mukhel slobodno. Dehran, koj isi le prašanje te šaj odgovoringja, inšallah, Allah. Me šunav tu ko prekid, na džanav so. Me na dikhava, o komentarja na dikhava, pošto amaro hodža efendija o Imeri othe, o Allahi neka nagradinol le, i but baro selami dži ko amaro hodža Imeri. Pošto me na pratinava o kova, našti dikhava. Na čhivela, eke, agjaar mukhela len. A te silingjan neka soj kazna. Zatvori, agate. Zavisini kote. Amen keraja lafi kaske o Allahi ka oprostinol, hem kaske o Allahi nae te oprostinol. Roden ajetija te den amen kaske o Allahi ka oprostinol. Amen na keraja taro kazne lafi, amen na keraja lafi taro okola javera teme so sar o manuš avola dži ko grevo. Amen keraja lafi kaske, amari tema i kaske o Allahi oprostinola, kaske na oprostinola. Te šaj Imeri, selami mandar te dela amen jekh ajeti, okova manuš so perela ki tojba, a silingja, da o Allah nae te oprostini lese. Bujrum, efendi Imer, te šaj de ama i nada te gubini. Znači, nada te na ol le nadež ko Allah, ki tojba, nae tojba, oprost nane lese. Esavko ajeti na. Džuma. Inšallah ki džuma ko ka dža ki džamija ka del tut odgovor. Inšallah. Ov i mo favoriti, o Imeri. Ekselent. Sepak, ajde, sepak, ajde, te fokusirina amen ko pitanja, soske interese vremensko te na gubina, ajeti šukar so vakerden, znači, i sine but okola, ka navedina, znači, nisave kola te maja nisave pitanja, dikha dali uopšte ka šaj, prvo sa prvo me zabeležindum mange pitanja, ake kala. Prvo sa prvo, Marijana Tutnić. Amari tane kaja, prosti, ono, okej, Srbinka, ajde, veliki pozdrav do vas. Evo, pitanje će da bude sad staveno kod ove dve efendije. To znači ovako, imam pitanje, da li Allah oprosti onome koji pravi teror nad Romima i vidi da gladuju i smrzavajući, molim odgovor. Znači, dali uopšte teror kerela pes ki romani populacija, hem manuša kola so avrijal šudre, znači, akana momentalno Sirincija so tane ko droma, hem so navodinena lenge. Dali olenge o Allah ka oprostinel? Bujrum. Evet. Sar prvo, o Allahi na delinol e manušen ko Roma, ko gadže, ko kola. O insani tano e Allaheske insani. Zaten ov jaratingja le te ovel Rom, gadžo ili khora ili čhibano. Amen sijam sa phrala ko din islamijeti. Da. But otvoreno Allahi vakergja, amen objasningjam. Bilo i koj obid o manuš, ako živingja odole greškaja i povtorinola la i kerola la, hem merola ko dova momenti i ponodori agjaar da, leske oprost nane, nema. Nane, na postojini. Pazinen. Jekh neverniko so na verujnola ko Allahi, 150 puti sadake te del celo po barvalipe da, ko sudno dive ov nae ni te ovel pučlo, pale ka džal ko džehennemi. Soske? Pa soske o Allahi vakerela o dženneti tano okolenge kola so kerena šukar delija, hem kola so isi len imani ko Allahi. O džehennemi tano nevernikoske, nane vernikoske. So džabe oj so dola sadake, keda oj na verujnola ke Allaheskoro dženneti, nitu ko Allahi. Isi jekh ajeti, isi jekh ajeti. Ka kere, ker so ka kere, dokolku ko dova momenti na perea ko tevbe, hem više te na ponovine le, hem nakhea i dunjaja, džehennem. Ama ako pokajingjan tut, o Allahi tano milost, ka oprostinol tuke, te na kere pale više. Odma ka pobrzinav. O Allah vakeri, taro otkup vakeri, te potvrdinav e Robertesoro muhabeti, vakeri okola sar neverniko so mulo, so Allah le rešingja le ko džehennemi te čhel, lese otkup nane le, na postojini, te ovel le barvalipa celo dunjaja, pa na jekh puti adobor, lese adava na pomožini ništo. O ajeti glasinola agjaar, Lepče. За неверниците и целото злато на земјата како откуп да го дадат, нема да вреди, na vredinola. Našti, ne može. Ajde te produžina amare pitanja, soske o amaro manglo sajdimo efendija, jekh baro selami dži leste mandar, but baro selami, jekh ceninava but akale efendija, znači Ramadan Selmani, nek ovel sasto so dikhela amen, ake postavinda jekh šužo odgovor, koj so vakerela koj na sikljovela o tevhidi taro Iblizi, kjafiri tano. Akava te svatina le, inšallah. Dali tumen akava soglasina tumen leja jekh? Ama, efendim, o manuši tano potpuno ko pravo. Ako na sikliljan e šejtaneskere zamke, o stapice, but sigate ka pere kori lende andre. A, znači, treba but sigate ka pere kori lende andre. Ama ako adžanljan e Allaheskere, e šejtaneskere stapice, ka nakhe o testija, ka položine, ka le i diploma. Šaj te vozine avrijal, i te astaren tu da o policija furašan, ja bite, sikavea leske ti dozvola, mukola tu o policija. Ama ako na džanljan, i gumen o semafora te čhiven tuke, pale ka rumine, i guma da ka haljare. Džabe. Robert, Koj ki Allahesoro drumo, o stapice kokori čistinena pe. Vžu, vžu, čistini len okola. Nane stapice, na postojini. Nejse, ajde produžina panda, mare kolesoski nane amen vreme. O Muhammed Ramadan, nek ol sasto, ake ov da postavinda o pitanje but šukar. Šaj li o insani treba te kerel bizo vodiči? Šaj. Kratko i jasno. So trebela tu vodiči ki tojba? So trebela tu? Pa beš khere kokori, ja Rabi mirea, oprosti ma so grešim, Allahu Akbar. Šaj. Ili pošukar vakerdo, ako me trebela te rodav tobe, trebela te džav. Ma te svatinol ma o hodža akana obratno, na, vallahi me mangava le, ceninava le, poštujnava le e Imere. Vallahi da billahi. Ako me trebela sine akana jekh tobe te džav, hodža efendi, šaj li te kere mange jekh tobe, grešingjum avdive? Ej, soj o hodža o Imeri, soj mange? Na, be, kardašim, sekova manuš trebela peske te kerel tobe. Dobro, znači, čim alem dži akaleste, dali uopšte značajno i tano akava amenge, koga ka merel amaro mulo, so na kerda ništo pe životoste, ka kerel pe jekh hatma leske, gotovo, leske o gjuna oprostime. So kere akale? Ka dav tu odgovor. Isi ajeti vakeri: svaki čovek će odgovoriti svema svoje učinjeno delo. Sar akana? Lepše, lepše, ma ker te godžatar lafi. O Allahi vakerela ked ka den odgovor, den prema o kitapi prav, sura Bekara, 286. Ajde, baba. Tamam, be, tamam. 286. Oja, dobro, hali sila ili te naj la poviše. Dikh te anekdote. I zadno. Allah nikogo ne optovarува преку неговите можности. Во негова корист е доброто кое го стекнал, а на негова штета е злото кое го стекнал. Pa so vakergjum me? Isto vakergjum le. Господару наш, не казнувај не ако заборавиме или ако нешто несакајќи направивме. Господару наш, не товари не со товарот кој си им го натоварил на тие пред нас. Господару наш, не оптоварувај не со тоа за кое немаме сила. Избриши ни ги гревовите наши, прости ни и смилувај ни се. Ти си нашиот Господар, па помогни ни против народот кој не верува. Allah, Allah. So čitingjam akate? O Allahi na opteretinela nijekhe manuše nad možnosta neizina. Znači, ako arakha tu disej belaja, tu šaj te trpine odova. O iskušenie taro Allahi tuke šaj te trpine le. Ama lake pripadinela lakere delija so kergja len korkori peske. Ko sudno dive sar phenela? Sekoj edno delo ko sudno dive e manušeske amen ka sikava le. Ka sikava le ko sudno dive o delo leskoro. Ka dikhe le. Dobro. Jekh baro selami dži ko amaro sajdimo Nusret Rositi, ake ov da postavinela jekh pitanje, čindor ki tu ker namerno, svesno greh, hem rode oprost Allahestar, samo ko disave bidžande manuša isi. Muhterem kardaš, ajeti čitine, ama imana nane džandipe. Ko baro greh khuvaja, ako na objasningjen tumen jekh baro alimi. Znači, trebela amenge alimi, te šaj te svatina pofino pa te objasnina. Evet, o Kurani vakerela, estauzu billah, amen sikavgjam e manuše te objasninol. O Kurani, o pejgamberi alejhi selam objasningja le. Objasningja le. Amen na čitinaja ajetija kola so na pripadinena ki tema. Len slobodno o tefsiri akale ajetengoro so čitindile, dikhen, proverinen. Amen točno na sijam hodžija, amen na sijam alimija, ama amen sikljovaja taro alimija, amen na sikljovaja taro manuša so i 30 berš ko dini, a na džanena te phraven o Kurani. Keda phenea leske phrav mange sura, primer, 69-to, phenela nane adaja sura ote. A manuš hadžija legarula ko hadžiluko manušen avtobusencar. Estagfirullah. Amen sikljovaja o kitapi Allaheskoro taro okola manuša kola so sikljona amare sajdime hodža efendije. Evet. Bayraktan Bayraklı, Mehmet Okuyan. Rahmetlija. Yaşar Nuri Öztürk. Yaşar Nuri Öztürk. Amen tare lengere kitapija čitina, efendim, akala bukja so keraja lafi, vakerena len ola zaten. Amen taro amaro šero na keraja lafi. E akana ne mutlu okole manušeske so halola korane, a žalno i okoleske so na halola. Nae so te kera. Takdiri taro Allahi. Amen tari amari godina keraja lafi. Tamam, aki predlog amare sajdime mangle, amare hodžastar, o Ajdin Imer, aki vakerela trebela te džana i definicija taro tevbe, posle trebela te džana kaske keraja, kaske grevija ili greške hem kastar trebela te roda oprost. Znači, evet, evet. Preska ko početok e deršeskoro odova dehran čitingjan le tu šaj o efendija hodža na sine prisutno. Čitingjan le odova i definicija taro tevbe. Da, evet. Odova tano prvin kerdilo pe so kola. Jekh, isto jekh baro selami dži ko Ramzi Raimovski, selam alejkum, kardašlar. I onoj što ke bara tevbe i samo Allah znaje dali ke mu oprosti. Aj me ka dav le odgovor ate. Eke, jekh selami dži ko Remzija, dži ko baba manda. Na, ašta. Pohari, mo phral. Akava so pišingja, ako šaj te del amen, dali tano akava ajeti? Nane ajeti, samo Allah znaje dali ke mu oprosti. A o Kurani vakeri. O Kurani, ajde, ked ka de disavo prašanje, odgovor te ovel ki sklope Kuranea. Ma pišinen asavke bukja, o Allahi samo džanola dali ka oprostinol leske. Ako sine ajeti, vaker mange te džanav kote te dikha, te roda, inšallah. Aj ka dav le odgovor, dek me da džanava. Ajde, te dav le odgovor. Samo hari, te čitinav le si 39-to 53. Ajde. Te osvestini pe o babo Remzija. Šun, baba Remzi, o ajeti i sura 39-to Zumer, 53-to ajeti vakeri, te dikha dali o Allah ka oprostini dali na, ili dali samo ov džanela, ili amen da džanaja. Ajde, ajde. О робови мои, кои кон себе во гревовите претерувавте. O robove mire, kola ko grevoja preteringjen la. Не губете надеж во Аллахова милост. Ma gubinen i nada ke Allahesro milost. O Allah sigurno site grevovi ke vi gi prosti. O Allah sigurno sa o grevija ka oprostini. Dali čorgjan, dali sulingjan, dali mudargjan, dali širk kergjan, dali nane grev, bez razlika na grev, site grevovi, Allah ke vi gi oprosti. Ama sar? Ki tojba trebela te pere, iskreno, vileja, te vakere, ja Rab, te rove, te kukine non stop. Znači, tačno kova o Allah te dikhel tut to vilo andral dek rovea adalese, dek kainea tu so kergjan adaja greška, i te rode lestar o Allah oprosti, o Allah vakeri: O tumen, ma gubinen nada, irinen tumen ko Allah, irinen tumen. O Allah vikini e grešnikon. Isi jekh ajeti vakeri: Te na grešinen tumen ine, me ka anav manušen so grešinena, ka meninav tumen lenca. Taman le ko ajeti, Robert? I o manuša te na grešinen da, me ka kerav len te grešinen, samo te roden tevbe. Au. Znači, ka anav avere manušen so ka grešinen, za da te upoznine e Allahe, te pera lesi ki tojba, te razlikujna so i greška dali na, te džana so i greška i te pera ki tojba. A o šejtani so kergja, o Iblis, o vazdingja pe, me inum tari jag kerdo, a ov tari phuv, koj tano me te perav les. Znači, isto manuša so na perena ki tojba, so na rodena taro Allah dželešanuhu oprost, on stvarno tale gubitnikija kori aver sveto, ja Rabbi. I adalese me to, Robert, ikljam posebno alo grešnikija so grešinge, nadinen tumen ke Allahesro, o milost lesro, o Allah ka oprostini tumenge, o tumen so grešingen, irinen tumen e Allahese. Sar jekh vreme so inum neme jekh grešniko te vakerav, so manglum akava dunjaluko, so Dikhlum o šužipa e dujnala koro, piljum, komari, akari, okori, sve i svašto kergjum. Aba šukir e Allahese so upozningjem akava Kurani, pa uputingja ma o Allah pe drumoste. Isi nisave so pravilno khuvge ke Allaheso drumo, isi jekh ajeti vakeri: Tumen uputingjen tumen korkori ke Allaheso drumo. Lepče, ako manglan te phrave i sura Araf, 7-to poglavie, 153-to ajeti, te čitina dali o Allahi ka oprostinol o zlo so kergjan le, Lepče, so piljan duj cisterne alkohol. Ajde, baba. Euzubillahi. A тие што прават лоши дела, а потоа ќе се покајат и верници ќе станат, Господарот твој потоа сигурно ќе им прости и милостив ќе биде. Allah, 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 Lepče, Allah. Odola pijalukija so piljan odola cisterne, haliljan li, odola komajra so khelgjan, so geljan ko kjum ki crkva, so thargjan adala momolea. A odola zlo delija o Allahi phenola, ako pokajingjan tu hem uljan verniko, hem na kergjan pale asavke bukja, o Allahi ka oprostinol tuke. Molinava e phralen, ma te khel amenge Allahea, o Allahi ko akava ajeti vakerela decidno, precizno. 154 la šaj te čitine te manglan. А кога на Муса гневот му мина, тој ги зеде плочите на кои беше испишано упатството за вистинскиот пат и милоста за тие што од Господарот свој се плашат. Hajde manglan Tevbe 54-to da, kardašim. Enam, Enam, izvini. Enam 6-to. A? Ne, 6-to sura. Pa 6-to, ako na čikjan la ke keco anglal. Šukar ko 6-to, ajde. Sava ajeti, sava ajeti. Enam, Enam 54-to. 54. Euzubillahi. А кога ќе ти дојдат тие кои во зборовите наши веруваат, ти кажи: „Мир со вас, Господарот ваш самиот на себе си, си пропиша да биде милостив. Ако некој од вас стори лошо дело од небрежност, па потоа се покае и се поправи, па Аллах навистина ќе прости и милостив ќе биде.“ Аллаху екбер. Lepče, ako popravingjan tut, koto gidiš i te na pije te khele komajra, o Allahi ka oprostinol. Ke molim te, šaj te beša panda pandž dive sa esavke ajetija te čitina, zaten i spremime 150 kotora, ama nejse, inšallah, o Allahi ka nagradinol amen sarinende, inšallah ka haljovena akala ajetija so čitingjam len. Bujrum, ajde, ajde pana akava, ajde pana akava hem te phana soske palem sar so vakeraja, našavaja o vreme, našavaja le, hem normalno ajetencar sar so vakerdan isi jaka ajetija, kori so šaj te čitinol pes, te zamolinav sarinen koj so nane tane, znači, ko redosled te šaj te postavinol pe po pitanje, komotno tumen kontaktirinen akale duj efendijenca, ka del tumenge sigurno o odgovor tumaro. Baš mangla o phral o Dževat Junior, jekh selami dži leste, dži leste, taj leske familijate, vakerela, dali džanea o hadisi e pejgambereskoro ko ahireti kisavi čhib ka kerel? Isi mišljenje, vakerena, arapski vakerena. Ja. Znači, mišljenje. O pejgamberi vakerela, e Arapen mangen len taro trin pričine. Soske? Soske ko dženeti ka kerel pe arapsko lafi. Haljovea? Soske me o pejgamberi sijum Arapi. Pazin. Dokolku o pejgamberi prenesingja hadisi deka vakerela mangen e Arapen, deka me sijum Arapi, togani o Ebu Leheb ta Arapi, trebela te manga le? Ako ko dženeti kerela pe dženetsko lafi, o mulo, dodeka i dživdo, ako na siklilo arapsko, koj ka sikavol le ko dženeti arapsko? Ej, odori škola isi arapsko, da? Pa našti ko dženeti to onda. Kardašim, šaj li nekoj te objasninol mange, molinava, ko savi čhib kergja o Hazreti Ademi pe čhavencar lafi? Eke odeja čhib ka kerel pe ko dženeti lafi. Eke odeja čhib ka kerel pe ko dženeti lafi. Abe amen, amari tema i avdive be kardašim. Kaske o Allahi ka oprostinol za te šaj te spasine tut. Te džane koga te rode tevbe, na te rode tevbe ked ka ol tuke Azrail akate. Togani kasno i više. O meriba i amenge paše kobor so i amaro suluko kori amende. Odoleske dikhaja merena manuša ko odredimo vreme kega i taro Allahi, sar odredingja o Allahi. Amendar tari familija nakhlja, nakhlja akana sigate amaro phral, ko berša, 49 beršengoro, inšallah, Allah neka del le o dženneti. Odoleske da, odoleske da, odoleske da bičhalava poraka e Allaheskiri, nane amen but vakti te khela amenge e dinea. Odoleske da, odoleske da, te beša ko tevbe, te roda iskrenost, te na povtorina. Phralalen, e dunjajakoro mali ko ahireti na džala. Akava trebela te ovel amenge jasno. Celo mali e dunjajakoro ačhola pale ki dunjaja. Ko ahireti so ka džani tane amare delija, dokolku na peraja ko iskreno tevbe, onda ka dža amenge sar o narodo taro Musa e gurumnencar. Ka dikha odori da gurumna. Inšallah, ka amen o Allahi taro odola gurumna, te kerol amen ki halka e pejgambereskiri, inšallah. Ja Rabbel alemin. Bujrun. Irin, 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 dekran palal o prašanje taro Gjulkani. Mangum te postavina, ama dali ka šaj ko kratko te vakeren le, soske jak najnem vaker tuke, 1 sati em 45 minutija, o pučiba Gjulhanesko, jekh baro selami dži leste hem leskere familijare, kori so postavinela le, esselamu alejkum. Šaj pana jekh pučiba, ako me mudargjum nekas, dali o Allah dželle šanuhu džanela. Šaj jekh ajeti taro Kurani Azimu Šani. Šaj. Te vakeren. Bujrun. Šaj, ka dav le duj. Isi amen, Allah sve znaje. Nane o Allah so na džanela. Jekh ajeti, em o dujto ajeti, o Musa ta o Hidžr kad gele zaedno. Ja. Dobro. Selami mandar, Gjulkan. Vallahi neka nagradinol tu be, Lepče, kardašim be. A, me tute kova, me tute kova derviši, Lepče. Ako lelimo tarikati, tute ka lav tarikati. Ake, odgovor taro Dževat Junior, ake leske da baro palem selami, Allah, Allaheske nane pare, vaker, keren arapsko lafi, pošto pejgamberi Arapendar avela, aj o Kurani avela ko arapsko. Znači, ov ubedimo tano da, deka arapsko mora te kerel pe lafi, leske. Šaj li te del man jekh ajeti kote o Allahi vakerela, a koga ke čitate Kuran, čitajte na arapsko? Sar sine ade, tamam. Sar sine ade slučka dehran, sar sine odova keda gelo ko pejgamberi vakergja, bistergjum anav leskoro, Selman, sar be sine, vaker sa mange. Te ma godi. Misline taro ashabi? Oja, keda gelo ko pejgamberi, phengja, ja Resulallah, sar sine odova, na avela man ki godi, me na bavinava ma kale bukencar, alovea. Sulejman Farisi. He, he. Ajde, čitin amenge harica ote. Man čime, ajde, nane problemi. Ajde, be, mo phral, čitin amenge taro lil, tu na pišingjan odova lil. A, povijesti islama, mašallah, mašallah, povijesti islama. Aha. Prenesino pejgamberi alejhi ve sellem, u stvari, vakerindor ki akava ashabi, nikogaš pe životoste arapsko na kerda lafi e pejgambereske ko vakti. I avela e pejgambereske ko posetinela le, vakerela leske, ja Resulallah, me arapsko na džanav šukar te izgovorinav o ajetija. Dali ka šaj me ko persisko te kerav mo namazi? O pejgamberi alejhi ve sellem odgovorinela leske vakerindor ki, dali ka šaj tu ko persisko te prevedine mange i El Fatiha? Akava ko persisko prevedinela leske i El Fatiha, togaš o pejgamberi alejhi ve sellem leske odredinela o namazi te kerel le ki persisko čhib. Ake, kate pišinela. Mislinava, akana našti te Te anav le akava popaše, pa. Evet, evet, kardeş, džanaja amen akava lil. Evet, evet. Abe, ake ka vakerav be tumenge. Ama na mangava katar akana te bešav te kera lafi, soske me jekh buti vakergjum nešto. Dokolku i svetsko, i arapsko čhib sine kucali čhib, sveto čhib. Sa o pejgambera ka oven sine Arapija be, kardaš, nego li o Allahi so vakerela, amen sekone narodoske taro leskoro narodo pejgamberi mukljam. E pa o pejgamberi sine arapsko narodo be, phrala. Našti te avol o Kurani ki špansko čhib. Ja Muhammed, ako bi amen o Kurani objavinaja le tuke ne arapsko čhib, a tu Arapi, o narodo ka phenen izmislingjan le, ajeti si ko Kurani. Amen isi amen akava dersi kerdo baši arapsko čhib, neka roden o phrala, inšallah ka arakhen ke Allaheskoro o suhbeti so kergjam. Ajde, ajde, ajde te završina e programaja. Bujrum, bujrum, Dehran, adžikerava me da, znači, našti me te vakerav odova, tu sar voditeli, bujrum, inšallah. Na, bi manga te kerav, ama sar so vakergjum, balno počinela te ovel, soske ka ovel samo pitanje, znači, me džanav, tu na džanea, adava na džane ništo, o message akale programakoro tano te bajrara amaro džandipa. Hem te isi nekoj nešto so mangela te vakerel, te bajrarel pana poviše amaro džandipa, bujrum, nane problemi, amen so vakerela pes havaja, em šaj te čitina suviše da te lel privatno amen sar ko kontakt, šaj te normalno te objasninel adaleskoro sebepi, amen laja akala, šaj te vakera, znači, cenito vreme, te šaj so vakerela pe ki romani čhib te odgovorina, hem te čitina, hem te ovel amenge jasno. Adaleskoro sebepi na mangava te kerav tumen bajagi, oven saste, bi vakerav te šaj te počina, znači, o selami bi lela prvo sar sekogaš e Leventeske, Levent, bujrum, to selami de te dikhutnenge, hem te manglenge, šaj te vakera da, bujrum. Znači, mandar taro Leventi, selami sa e phralenge, phenjenge, so nasledinge, so dikhle, so pratinge. Amen erat, pa mislinava dži kuri aver dikhiba, pale ka dikha amen, e phrale Robertea pokušinaja te ikljova počesto hari, te kera lafi samo taro Kurani lafi, i te šaj o čačipa te ikala le ko javnost, samo taro Kurani, ništo amaro mišljenje, ništo amaro lafi. Oven saste, znači, selami sa e phralenge so nekas direktno našti kergjum, veke sar primer o Adnani akana nek ol sasto, i sa o phralja so dikhle, so pratingjam. Oven saste. Ke hal, znači, irana amen, znači, palem isto ko, me bi vakerav, me bi dav e Roberteske da, normalno, i kamera te šaj odatel po selami, ama pre te da leste, me preska kerdem jekh lafi, soske kola amen panda jekh programa e Robertea, demek, u četvrtok, kola amen jekh programa, mislinava deka tuka šaj akalestar poviše te vakere, ujedno da de to selami amare dikhutnenge, pa me dav tuke akana i kamera, hem bujrum, izjasni tut, efendi, bujrum. Evet. Allaheskoro selami, bereketi neka ovel upral sa o phrala, inšallah, Allahi neka nagradinel sarinende, kola so sine prisutno ko akava sohbeti e Allaheskoro. Bi mangava sine panda jekhe ajetea te odjavina amen tare Allaheskoro sohbeti, o Allahi ki sura Hud, 11-to sura, ko 90-to ajeti vakerela: Estauzubillah, барајте прошка од Господарот ваш, потоа упатете му покаяние, Господарот мој навистина е сомилосен и милосен. Pejgamber alejhi selam vakerela: Roden tumare grevonge te oprostinol o Allahi tumare grevija, hem upatinen pokajanie ko Allahi, o Allahi ka kerol tumenge tumare tevbe kabuli. Evet, Allaheskoro rahmeti neka ovel, bereketi upral tumende, upral amende, sarinenge. Selamun alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Udžar, ač Udžar, soske amen manglem te kera lafi normalno bašo četvrtok, adava ti emisija, bujrum. Aha. Evet, amende šaj te šunen amen povtorno, ako Allahi dengja, neli, nasipi, u četvrtok, ka kera lafi bašo o prazniko so i akale e Germancongoro adava, sar vakerena le, Dehran, Weihnachten, neli? Božiko, Božiko, amende vakerena. E, agjaar, adava Božiko. Pa soj odova Božiko, dali deninena pe akhora, koštanja, odola bukja, ka dikha, inšallah, sar ka vodinol amen o Allahi, dali amenge dozvolimo ili soj i odeja buti, pa inšallah, ka anol takdiro Allahi u četvrtok ko phral ko Dehrani povtorno taro akala dersija. A ma bistren, angleder i Nova godina, ka ovel amen panda jekh, apsolutno jekh dersi baši Nova godina. Dali dozvolimo te čhive tuke elka, te urave tu Dedo Mraz šeja, sar o lepče so slikinda pe angli elka, halilen man li, odoleske phengjum leske: lepče, angli elka na smine, ama pali elka šaj te snimine tut, te dikhe o pošukar i elka. Inšallah ka šunen akava dersi. Ejvallah, ejvallah, ejvallah. Znači, ka ovel amen panda jekh emisija e Roberteja u četvrtok, inšallah, Allaheskere anavea, te inem saste veste normalno. Pa ka so pobaro objašnjuvanje ka ovel amenge, dali uopšte nešto isi amencar so e din islamijeteja akala praznikja, hem čak suviše da sar trebela amen te ponašina amen so živinjaja ko asavki phuvija e hristijanconcar ili potočno adava kola so slavinena normalno, adava da ka ovel amen isto jekh šuži tema, pa ka zamolinav tumen sarinen, ako isi tumen vakti, hem normalno len tumencar odova vreme, te šaj te pratinen amen ko isto broj sar so inen avdive. Ejvallah, Sultan Robert, so inan ine mancar, isi amen, znači, panda jekh emisija, inšallah, Allaheskere anavea u četvrtok, ko to objasnuvanje. Em normalno, ake me akana već te vakerava, radujnava man bašo adaleske. Ejvallah, so inan ine mancar, šukar ti rat, Allah nek ovel razija tutar, taj te familija, tare efendi, so inan ine mancar. Bujrum. Amin. Ejvallah. Amin, amin. Vallahi nek ovel zadovolno sarinendar najposle tutar da, kardašim, so ovozmožine amenge ko to akava keriba profesionalno buti, dokolku isi amen disavi hataja, prvo rodaja taro Allahi te oprostinol amenge, a posle o manuša da, oprostinen te ovel tumenge oprostimo. Selamun alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Ejvallah, ejvallah, Sultan, ejvallah. Tamam, ake ale dikhena e krajo emisijakoro, znači, baro selami moram te vakerav sarinenge, deka oven afini ka keren amenge so nane ine amen o mogućnost, znači, sekasko pitanje te, o prašanje te postavina le, hem te da lenge odgovor, ka zamolinav tumen, znači, ako isi tumen mogućno, hem tumenge but važno adala prašanja, te len kontakt amencar, ili potočno, znači, efendijencar so ine momentalno avdisutno dveki programa, te šaj te ovel tumenge o prašanja odgovorima. Sa prvo, o Allah dželle šanuhu nek ovel tumendar zahvalno so pišingen tumare šuže komentarja, hem so spodelingen o live akale emisijakoro. Pošto e Allaheskoro vospitiba rodaja, inšallah nane ništo te kočinen amen te bajrara amaro džandipe Allaheske ko drom. Oven saste so inen ine sarine amencar. O Allah neka mukel po milost upra tumende, upra amende, inšallah. Hem neka arakhel amen taro širkija hem zabluda e dunjajakere, inšallah. Mukava tumen Allaheskere rahmete. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Inšallah ki vaver emisija, ko vaver dikhiba, hem bi mangav sarinenge šukar tumari rat, o Allah nek ovel razija tumendar, tumare familijatar. Ejvallah so inan ine amencar.